азьланьтӥськомы Светы дорын кунояськонмес. Тани кыӵе йӧно чебер воргорон вал, о, зэмзэ но адӟем карымон адями. Монэ быръысалзы ке адӟем карымон кышномурт шуыса, мон сыӵе шумпотысал дыр. А со вакытэ ик адӟем карымон луон, со сыӵе кыл кутон, ответственность бадӟым, о, ведь котьмар ласянь, вот, асьмеос удысъёсъя нимаз быръиськом ке но, али мынэ юалляськонмы сыӵе адӟем карымон шуыса нимаське со. Вот озьы ке но, вот мыным потэ, со туж бадӟым вылӥ ним. Соин мыным но куноос сётэ со нимез. Мыным кышкыт кадь сое басьтыны но, зэмзэ вераса. Ну, зэмзэ ке, тани котькуд адями котыр ласянь, ну, кыӵе ке но ӧръя, кыӵе ке но маиз ке понна но адӟем карымон луыны быгатэ, о ведь. Маиз, кин ке кибашлы керттӥськыны, вуриськыны быгатэ, кин ке кырӟаны пӧрмытэ, кин ке туж усто возе аслэсьтыз юртъер котырзэ, пиналъёссэ будэтыны быгатэ. Кин ке сад-бакчаяз рекордъёс лэсьтэ. Бен озьы. Но адӟем карымонъёсыз пӧлын но эшшо но адӟем карымонъёсыз вань. Соиз зэм. Вот тани адӟем карымон воргоронэз кыӵеен тон адӟиськод, шуом? Ну, Юра Митрянов, ой, Митрянов шуод-а, Камашев. Юра Камашев туж йӧно потӥз мыным туннэ. Маиз ласянь со адӟем карымон? Ну, сыӵе сабырлы со, зэмос, пӧяськисьтэм. Вот со, ну, зэмлыкез понна, шуом, зэмлыко воргорон. И собере вот ерпечкаосы ваньзы но кошкизы бере, вералом ни асьме куспын гинэ, о, ведь мыным потэ, вот соослэн кыӵе ке но вот та кырӟась воргоронъёслэн вань воргорон шӧмзы, вот зэмос воргоронлыксы. Оскымонэсь. Оскымонэсь но, о, кызьы ке но вот кужмоесь но кадь, о. Вот соиз ласянь вот, кулэ дыръяз пельпумзэс пуктозы, о, ведь кизэс сётозы. Ну, тани али юалляськон мынэ уг асьмен, интернетын но пуктэмын, адӟем карымон, ВКонтактеын, группа «Адӟем карымон адями», «Калык быръе» нимаське та группамы, зэмзэ. И жингыръясьёс но вань, тани Игралась жингыртӥзы. И мынам туж со кышномуртэн тодматэме потэ тӥледыз но, малы ке шуоно, оло сое ваньмыз уз быръе, но гурт калыксы сое синйылтӥз бере, со адӟем карымон ини. Зэмос удмурт кышномурт, синмаськымон, адӟем карымон. Таӵе кылъёсын вазиськизы ми доры Эгра ёросын улӥсьёс. Кабачи гуртысь Вера Чирковаез «Адӟем карымон вожвылъяськонын наука дышетон удыс» номинациен пусйыны. Вера Никифоровна понна та ивортон шӧдтэк шорысь луиз. Ма сэре уродъёсыз ичи, ӟечез умой ук, умоез. Ма пӧртэм мон соослэсь. Вообще пӧртэмез ӧвӧл. Маин мон таӵе, ни эктын, ни кырӟан, ни номырлы но толки ӧвӧл ук. Пумен умой адями шуыса лыктӥз ини но та. Бен вылды, эктонэн, кырӟанэн гинэ улон ӧвӧл. Ма сэре. Мукетъёссэ быгатӥсько. Кулэ луиз ке, эктод но, кырӟалод но. Маке, маке быгатӥсько. Вера Чиркова интыын, оло, мукет кин ке ушъяськысал семьяез, гурт калыкез, ёросэз понна сомында лэсьтэм ужъёсыныз. Но со ушъяськыны дышемын ӧвӧл. Нош маин данъяськыны вань. Капитолина Чиркова, Вера Никифоровалэн калиез, кузпалъёсы вынагайёс. Чапак со нырысь вазиськиз Вера Чирковаез адӟем карымон вожвылъяськонэ ӵектыса. Котьмалы адӟем потымон. Котьмалы. Вераса но уд быдты. Киужез но солэн, бакча котыр но, гурт котыр но, котьмаиз. Ӟечлы ӟеч ик мужик но шедиз. Одӥг кадесь карисесь, пӧрасесь, и нылпиос но сыӵеесь ик. Нылпиос котьма, котьма тоже дышетскемзы ваньзылэн высший, кык но вань. И это, Финляндиын но кыкез ужало. Ужын но. Котькыӵе грамотаос сёто, котькыӵе медальёс сёто, котькыӵе значокъёс но сёто. Сюлэм шумпотэ. Кызьы адӟем уд кары солэсь. Вот адӟем карисько мон солэсь. Котьмазэ, котьмаиз солэн киуж но. Пудо-живот но, мон солы росода но кизьыны солэсь юасько. Со кыӵак радзэ вала. Ну, котькытын, котькытын ужа ке со, вилка но кутӥз ке, литовка но кутӥз ке, мажес но кутӥз ке, скал но кыскиз ке, ваньмыз солэн пӧрмемын. Ма деревняын будэмын. Котьмаиз, котьма. И соин ик мон малпаса, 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 ма кин адями луоз на сыӵе адӟем потымон, кыӵе адями луыны кулэ на, калыкен но со быгатэ. Солэн куаретэмез но ӧвӧл нокинэн. Сё сое, тань кабачиос но сё, Всё, Вера Никифоровна, Никифоровна. Вера Чиркова ӧнерезъя покчи классъёсын дышетӥсь. Но улонэз сое пӧртэм удысъёсы вуттӥз. Ужаз колхоз столовойын но, сельсоветын но, клубын но, берло аръёсы ужа гурт библиотекаын, нуэ шаертодонъя кружок. Кышномуртлэн творческой мылкыдыз но быгатонлыкъёсыз котькуд ужаз адӟиськизы. Калыкен капчи вераськемез, нылпиосын но кыл шедьтэмез юрттэ солы али но. Вера Чирковалэн бырем гуртъёслы, фольклорлы сӥзем бичетъёсыз гурт калыклы но, школаын дышетскисьёслы но бадӟым юрттэт луо. Трос тодӥсь со милям, тодосчимы. Солы котькыӵе юанэн но вазиськыны можно, мон малпасько. Со ваньзэ тодэ, мон сое пичи дырысен ик тодӥсько, со татын ик библиотекаын ужа, монэ киужлы но дышетӥз, книгалы но дышетӥз, книгаез яратонлы дышетӥз. Ми сое туж гажаськом. Милям аслам но пиналъёс али дораз ветло. Тоже тани асьме гуртъёсмы сярысь мае ке кулэ ке юаны, например, школаысен но соослы гуртэ уз сёто ке, только со доры, мон доры лыкто ке, мон шуисько, мон сомында уг тодӥськы со кадь. Библиотекаысь азьвыл кивалтӥсеныз шаертодонъя музей кылдытон ужез азьланьтонын но Вера Никифоровна лулысь-сюлмысь басьтӥськиз. Люкам экспонатъёсты узырмытӥз. Нылпиосын ӵош пересьёслэсь юалляськыса люказы вашкала удмурт шудонъёслы сӥзем бичет. Собере удмурт шудонъёслы сӥзем нимаз сэрег усьтӥзы. Йырысьтызы кышетсэс кылё но, тазьы бинялляса ӝогак-ӝогак коньы лэсьто, коньы тусъем, кин коньы, кин кочыш шуэ вообще-то. Ми коньы шуиськомы. Кушъям, коньы шуо вал кадь, ой. Собере тани тазь тани пе, бай, бай, пичи, бай. И шуак пе тазь тэтче, и пинал серекъяны ӧдъя шумпотэ. Зэмзэ но, паймымон кышномурт Вера Чиркова. Сюлмысьтыз ужа, вашкала удмурт улонысь тодон-валанъёсты сюлмысьтыз люка. Сыӵе ик мылокыдо вера кылэмъёссэ мукетъёсызлы. Уйёссы печатла но ачиз ик книгаос поттэ. Сиктан, пежъян, коточик, моточик. Кыӵеяк тӥни та ветлӥз, кызьы нимаське ай, гурт коркась корка юаса-вераса ветлэмын. Фольклор октӥз. И тӥни маке быгатӥм, ми но юрттӥмы, ай, кыӵеяк правойёс но лулоесь ай вал, таре пересьёс кулэ вылэмын. Тани мынам аслам мамае ик, шербетысь вал со мамае но, нимыз Таня но, мон ачим но, это, бадӟым луыса нимзэ тодӥ мамалэсь. Шербет но шербет. Гуртсыя верало вал. Гуртсыя. И шербет но шербет. Туймазь пи шербет, Туймазь пи шели гурт вал. Мамаосыз но, нэнэосыз но, шуэм, тӥни Паладьлэн но. Фотооссы но пуктэмын, Окинлэсь басьтэмын соослэн, одӥг-огезлэн. Тани Архиповна, тани ми но татчы потэмын. Кызьы гожъяськом солэсь. Мамалэсь кылъёссэ тодылӥсько но, сэре та аслы валэктыны вырисько, маме ӧй ни вал соку. Тӥни со ваньмыз ышысал. Та ужъёсызъя ик Вера Чирковаез зэмзэ но адӟем карымон адями шуыны луоз. Мынам вераме потэ Игра районлы, особенно Кабачи гуртлы. Та чебер ӟеч кышномурт понна голосовать кароно. Адӟем карымон шуыны луоз туннэ куномес но. 2017-тӥ арын тужгес усто роман гожтӥсь, продюсер, журналист, модельер, режиссёр луыса но, сценарист луыса но возьматӥз ини, диджей луыса но тодылӥм со сярысь. Котькыӵе удысын ассэ таланто возьматыны быгатӥсь эшмы Дарали Лели. Дарали Лели, со ик Алёна Петрова, вордӥськиз Ижкарын. Литератураен, крезьгурен, суредаськонэн тунсыкъяськыны кутскиз пичи дырысеныз. Анаез угось тодмо удмурт кылбурчи Татьяна Чернова. Дышетскиз Алёна Петрова Удмурт кун университетысь филология факультетысь финн-угор ёзэтаз, венгр но удмурт кылъёслы. Кылэз дышетон но волятон вылысь быдэс семестр улӥз но дышетскиз Венгриын. Бӧрысь та кунын ик йылпумъяз Балаши нимо институтэз. Мадьяр кылысь анай кылэ берыктонэн выриз. Удмурт кылэ берыктӥз Будапештын ӵем шудылэм туала драмаез. Вордскем палъёсаз бертыса, Дарали Лели выйе удмурт егитъёслэн улоназы но амалтэк туала улонлэн ӵош вамышъясь нылъёслэн но пиослэн азьветлӥсьсы луэ. Со егитъёслы сӥзем нырысьсэ удмурт киноослэн авторез. Солэн сценариосызъя потӥзы «Узы-боры» но «Пускар» телефильмъёс. Нырысьсэ удмурт модельной агентствоез кылдытӥсь, нырысетӥосыз пӧлын усьтӥз аслэсьтыз блогзэ интернетын. Литература удысын пӧртэм жанръёсъя гожъямъёсыз висъяло Алёна Петроваез аслаз нимысьтыз гожъян манерзэ шедьтыны быгатэменыз. Нациосын ужан политикая министерство 2011-тӥ арын зарни вотэс вожвылъяськонын, нош 2017-тӥ ар понна Алёна Петрова удмурт кылын тужгес усто роман гожтӥсь премиен пусъемын. Тӥни сыӵе узыр биографиез туннэ куномылэн. Ӟечбур, Лили? Умоесь. Бен. Ну, адӟиське, мылкыдыд тулыс кадь паль потэ шуыса. Юри тӥледын озьы. А так уг-а, мар-а? Зэмзэ вераса, пӧртэм. А витаминоз? Ну, сое валэктыны уг яра озьы огшоры. Вообще, конечно, котьку творческой муртлэн, ми шуиськом, пӧртэм, нёко, нюко-гопо, выро-лёго луэ мылкыдыз. Яке лэсьтэм уж быдэстэмын, дунъет басьтэмын но ганяк кариськемын али. И соку мӧзмыт и сериалъёс гинэ учкыны луэ, яке тон ужаськод рос-прос. Солэн быдэстэмын ӧвӧл ук ай, романэд быдэсэз ӧвӧл ук ай. Я, тырмоз ни та сярысь вераны мыным, ваньзы шуо: быдэсты, быдэсты ини со романдэ. Нош мон малпаськисько ке, отын сомында гожтонэз, геройлэсь нимзэ но воштыны кулэ кадь, анай-атайлэсь историзэ, вашкала вакытъёссэ гожтоно, яратӥсьёс ӧз на пумиське, собере сузэрез вань ай, сое гожтоно, кызьы со улэ. Ми вераськиськом «Занна но Зорнамер». «Зорнамер» романэд сярысь, кудӥз нырысетӥ интыен пусъемын. Мон сое нимасько. «Кенеш» журналлэн конкурсаз. А со малпан-а героезлэсь нимзэ воштыны? Малы? Я берлогес верало. Мон сое нимасько нылкышно роман. Со кӧня ке мукет жанр, ну, женская вот литература, кызьы ми сое шуиськом, любовный роман, да. И отын кулэ ӧвӧл возьманы кыӵе ке бадӟым эпичностьсэ, тросгес всё-таки акцент яратон вылэ, кусыпъёс вылэ. И диалогъёсыз трос дыр. Туж трос диалогъёс, сериалын кадь ваньмыз сыӵе нуйтэмын. Монолог выллем малпанъёсыз. О, сыӵеез ӧжыт луоз. Ну, кызьы со луоз сыӵе несобственная прямая речь кадь, куке герой авторлэн кылъёсыз пыр мылкыдзэ шарая. Вот сыӵе трос луоз. Произведение, кудзэ шуиськом асьмеос, симасием кадь лыдӟоно. Озьы мед луоз, вот мынам потэ пӧртэмсен гожъяськеме, то есть мон гожъяй оло мар но ини, пӧртэм экспериментальной, туала, уг тодӥськы, драматургия но али утчасько асме та ӧрын, и мыным озьы ик шуиз Сергей Антонов: тапе тынад фантасмагория яке артхаус. Мон озьы уг малпаськы, но со вот дунъясь синмын озьы адӟиз. Ну, удмурт лыдӟисьлы зэмзэ ке туж-туж дышымтэ, пуштросъем, дышымтэ амалъёс уже кутӥсько. Ну, Вуж Мултан но дышымтэ вал. Дышымтэ вал Лӧзя бесмен. Ваньмыз вал дышымтэ, и али ми со шоры учкиськом сыӵе, ой, озьы ик луыны кулэ вал кадь шуыса. Ну, маръя шуисько, мар ласянь удмуртъёс дышымтэ лулсюлэмзэс сыӵе шара усьтыны. Татын шара сыӵе вераны луонтэм югдуръёс сярысь веран. Со сярысь. Но тын трос яратон. Перчинка сярысь шуысалзы. Мугор. Ну, мон малпай, та нылкышно роман жанр бере, солэн сыӵе кулэ луыны пуштросэз. А со нылкышно роман шуыса пиос уз лыдӟе-а, мар-а? Мынам но потэ ведь Елена Миннигараева кадь гожъяськеме. Ну, там мон исаськыса верасько, конечно. Ну, нылкышноос, соос вообще, шуо, туж трос мугор сярысь, яратон сярысь гожъяло, вот кылсярысь, ӵошатом финн гожъяськисен Роза Ликсом. Солэн валтӥсь темаосыз нылкышно, мугор и насилие, кыӵе ке но сыӵе вот, эротика, уг ик раз вераса, но. Ну, вот вообще мугор, воргорон но нылкышно тема, со туж гендерен герӟаськемын, а кытын гендер, отын вань кыӵе ке но, кин ке но валтэ, кин ке но. Ну, действительно, кызьы шуом, насилие, со ӧвӧл мугор сярысь гинэ, со, шуом, ментальной, да? Али тани туж трос эскеронъёс вань. Ну, психологический насилие. Вань сыӵе термин, эмоциональное. Ой, кызьы со, ачим ик вунэтӥ. Вунэтӥ, берлогес верало. Эмоциональное насилие шуиськод-а? Ну, сыӵеез но, да. То есть нылкышно воргоронлэн улоназ будто ке ас вылаз басьтыны кулэ эмоциос понна кыл кутонэз. А со озьы ӧвӧл. Воргорон но озьы ик люкыны кулэ со эмоциональной улонлэсь секытъёссэ ас вылаз басьтыны. То есть кинлы ке но урод, и будто ке нылкышно котьку: «Ой, Вася, Вася, ваньмыз умой луоз». Да. А со озьы ӧвӧл, шуо, Западын. Милям-то ваньмыз озьы ик. И тон табере удмурт лыдӟисез но дышетӥськод? Ну, таре Западэз вераськом ке, отын али воксё сыӵе воштӥськонъёс мыно, отын пиосмурт но нимаз уг шуыны уг лэзё ни, кышномурт но нимаз шуыны уг ни лэзё. Ну, отын озьы, милям, конечно, мукетгес югдур, милям татын асьме темп, асьме улон и асьме катъёсмы, да, кызьы ми улӥськом, мон малпасько, со озьы луыны кулэ. И мыным эскерыны тае, вань та темаез, туж тунсыко гожъяськись синмын. Веросъёсыд вань ни. Повестед ӧвӧл. Ӧвӧл ай, роман бордысь шуак кутскиськид, веросъёс бордысь. Мар косӥз тонэ роман борды басьтӥськыны? Мон малпасько, кылыз кыӵе чебер, роман. Озьы, соиз но озьы. Но мон малпасько, со потэмын кино бордысь. Малы ке шуоно, со вакытэгес, со вал как раз тани сборы но пускар вискын, ку сценариос гожъям. И ӧвӧл, со даже пускар бере ини. И вот, в принципе, кино, да, ведь со сценарий, да, но тон сое романэз кадь малпаськод, кин кызьы мынӥз. Просто киноын тон кыл кутонэз сётӥськод режиссёрлы, вот мон гожтӥ кылъёссэ, а табере кылемзэ ачид малпа, кызьы со отын пукоз, вераськоз, а романын тон просто ачид сое гожтӥськод. Вань вамышъёссэ. Да. Суретчи азямет. Соиз ласянь со трослы умойгес, тон ас вылад ваньзэ басьтӥд, и тынад ӧвӧл сыӵе кышканэд, ой, татын опять шонертэм, отын шонертэм пукон отын сылоз. Со Лариса мукет интые пуксьыны кулэ, диван вылэ выдыны, да, а пукон вылэ пуктӥзы сое. Но тӥни сыӵе кыӵе ке чыры-пырыос. И, ну, мон валасько ар, Сергей куке шуэ, мон ӧй на шедьты аслэсьтым режиссёрме. Вот со сценарист сямен, да, ӧз шедьты сыӵе муртэ, солэн синмыныз мед адӟоз кадь. И со действительно секыт, соин ӵемысь асьсэос режиссёръёс гожто сценарий но. Мон табере гожтӥд тае кино карон понна? Мон сое озьы йырам малпасько, кыӵе ке сценариез сямен. Суредъёсын адӟыса, о ведь? Озьы, сценаос нимаз, татын монолог, отын монолог. Но со ведь котьку сыӵе секыт уж, да ведь, кино, соин ик мед со романэн кылёз. Малпасько, адямилэн вань аслаз фантазиез син азяз пуктыны. Зэм но, таӵеез возьматыны туж зол режиссёр, со вульгарно медаз луы шуыса, со эротикаысь порнографие медаз пӧрмы шуыса, тани мунчоез, мон верасько мунчо суредэз. Ой, номыр но отын сыӵеез ӧй вал мунчоын. Асьме менталитетлы дышымтэ, оло, улоназы вал со, но кыре ӧз поттылэ нокин но гожъясьёс. Белых лыдӟем ини шӧдӥське, а мон ӧй лыдӟы на. Пичи люкетсэ, пичи люкетсэ. Ку лыдӟыны быгатом? Ну, мон пичак тӥледлы верало, мунчоын. Роман кызьы кутске: нылашъёс, кык сузэр апай, соос мыно мунчое пукон шудонэ, шудон пуконэ. Азьло вакытъёсы кадь. Неважно. Кыӵе дыр со отын возьматэмын? Ну, со 18-тӥ, 19-тӥ даур, шуом озьыгес. Ми сое конкретно ум но тодӥське, но шуисько ук, берлогес, рос-просгес валамон луоз. И отын соос просто егитъёсын шулдыръясько. И мунчоын пукон интыос вал соку. Озьы-а? Соос вань али но, общежитиосын. Ну, просто со туала егитъёслэн, ну, вашкала егитъёслэн но улонзылэн ог люкетэз. Ну, кызьы соос мынчыръясько, кызьы тани мугор ӧвӧл шуиськод мынам. Мугорез но вань гольык, адӟытӥськись маиз ке но вань. Ну, со пырак. Ярам, отын вал сыӵе момент, нылаш эктэ, и солэн чыртывесез зурка. Тӥни сыӵе интыос дыр тӥледыз кӧня ке суразы. Ну, пӧрмем-а, быгатэм-а, Лели, вот, шуом, верано но, быгатэм, быгатэм. Верано но луонтэм интыосты чебер гожтыны. Быгатэм. Кызьы лыдӟид? Шуса лыдӟид-а? Ой, мон, милям таӵеез ӧй вал на, шуса лыдӟи. Тани, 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 чебертэм потоз ни. Ӧвӧл. Тани кызьы ай, дуртӥз ортче, дуртӥз ортче. Татчы вамыш лэсьтӥз ке, чебертэм со луоз ни. Ну, гольтэрез луоз ни. Татчы вамыш лэсьтӥз ке, ну, сыӵеез вал ни. А ку печатласькоз уже? Ну, тани гужемозь быдто, собере сӥзьыл учком. Ну, одӥгез та ужпум малы, ну, мон шуисько, выль темаосты эскереме потэ. Мукет ласянь, мон тани гожъяськись сямен даже та тема борды малы басьтӥськи. Ну, уг лыдӟиськы асьме калык, ну, уг лыдӟиськы. Газет-журнал уг басьто, эшъёс, басьтэ ни газет-журнал. Ку мукет дыръя басьтоды на, бырозы ни удмурт печатлосъёс. Мон ӧй шуысал, воксё уг лыдӟиськы, вот удмурт кылын, оло, ӧжытгес лыдӟиське но вань. Да, удмурт кылын. Егитъёс пӧлын но туж трос пиналъёс, кудъёсыз вот шумпотыса лыдӟисько. Ну, всё равно ӧжыт. Туала гожъямъёс кытын но. И соин ик уг лыдӟисько, и соин уг но гожъясько, но авторъёс ӧвӧл бере, ну, коть мар ке но шуэ, всё равно ӧжыт, значит, ӧжыт лыдӟисько, ӧжыт эскеро, вообще ӵошато, вообще мар вань, да. Ӟуч сямен-то гожъяськыны мон но быгатӥ вал куке но кутскыкум, и мон ведь выжи удмурт кылэ. И мынам потэ вал та темаез басьтэме, малы ке шуоно, Лыдӟисьлы, возможно, уг кельшы удмурт литература. Просто вот со, яке удмурт улонэз возьматон, яке со кыӵе ке но мӧзмыт, яке со кисьмамын ӧвӧл, ӟечлыкез. Мон шуысал, лыдӟыны секыт, малы ке шуоно, кыӵе ке но туж литературно гожтэмын, а мар-а, капчи укыр визьнодась, мон соглаш, индылӥсь. Тани вот соиз ласянь тодӥськод-а, вот кыл ласянь но мон соглаш, куке гожъясь пыртыны кутске, ну, вот туж шонер, туж чебер гожъяны кутске вань куронъёсъя, вот со ӵемтӥськоно мӧзмыт. Лыдӟыны уг луы ни. Ну, тани тодӥськоды, тани. Кызьы ке но со вот пуштросысьтыз поттэ, соиз ласянь вот Елена Миннигараевалэн нимыз потаз ни туннэ, мыным туж яра солэн кылыз. Ну, со публицистикаысь потэм литература, со вот тодӥськоды-а, вот ӵапак кин газет лыдӟе, да, сыӵе отын чаляк, чаляк, чаляк. Улонын кадь. Капчиен гожтӥд, капчиен лыдӟид, азьлань мынӥськод. Вот кырсь но ӧвӧл солэн кылыз. Вань Матвеев кадь литература. Тон сое басьтӥд и ӝыны нуналдэ фрустрациын ортчытӥд. Со мукет литература. Кыӵе литература? Сергей Матвеев кадь. И со ваньмыз туж кулэ. Кулэ пӧртэм литература. Вань Анастасия Шумилова кадь кылбуръёс, вань Алла Кузнецова кадь. Ваньмызлы аслаз литератураез. Татьяна Чернова. Дарали Лели нимаз татын. А Дарали Лели кутскиз гожъяны, значит, сыӵе шуг, секыт, западной темаослы, сое нокин но ӧз вала, шуиз, вообще синтаксисэд кышкемыт, эн гожъяськы. Отын менталитет мукет. А собере Дарали Лели малпаз: ну, уд ке лыдӟиськы таӵезэ, мон тӥледлы гожто нылкышно роман. Ну, лыдӟе таӵезэ. Мон малпасько, Дарали Лели вазьгес кутскиз со менталитетэз удмурт сямен удмурт калыклы возьматыны. Мынам со малпаме. Малы ке шуоно, тон западысь адӟонэз пыртӥд удмурт культурае, асьмелэн дась ӧй вал ай, кӧня ке ар талэсь азьло ик. Озьы дыр. Ну, пӧртэм литература котьку вань, соин ик со сыӵе паровозик кадь нуэ сьӧраз мукетъёсты. А тынад быгатонлыкъёсыд пумтэмесь-а, мар-а, мон паймисько. Ну, котькуд адямилэн вань сыӵе потенциалэз, шуом, тани пинал вордыса, нылкышнолэн дырыз кылдэ, улоназ мар ке мукет малпанъёс кылдо, и со, кылсярысь, заводын ужа вал, а табере со керттӥське, суредаськыны кутске. Ну, куке со дораз пуке. Озьы. Воргоронъёслэн но куддыр луэ озьы, вахтаын ужа, нош со кылбурась, кылбурчи. А вот дӥськут борды тон басьтӥськид мар малпаса? Тон астэ модельер сямен утчаса, яке аслэсьтыд тустэ образдэ утчаса, яке удмуртлыкез кызьы ке но туала азьмытыны тыршыса? Ну, мон ведь котьку верасько, мынам литературае улонэ сямен со сыӵе выльзэ мае ке пыртон, мар мыным аслым уг тырмы, яке, шуом, городын мар мыным туала удмурт культураын уг тырмы. Мон сое аслым кылдытӥсько, уг тырмы вал мыным дизайн, мон кутски дэремъёс лэсьтыны, кыӵе ке но адӟытонъёс уй клубъёсын. Литератураын мыным уг тырмы вал сыӵе вот кыӵе ке туала темаос. Мон соосты кутски шараяны, гожъяны, сыӵе вот творческой улон. Ну, дӥськут бордын вырид бере, образдэ утчатэк, аслэсьтыд утчатэк но кызьы но ӧз луы ни вылды. Ачид аслыд образ шедьтӥд ни-а, тон кыӵе гинэ образ но ас вылад ӧд мерта, чышкем йырсиен но ветлылӥд. Вал ук сыӵе? Одӥг образэн дугдыны туж секыт. Али тани мон аслым шуисько: Алёна, тань кыӵе умой йырсидэ чышкид, тазьы весь нуллы ни. А собере кӧня ке дыр ортчыса опять будэтэм потэ, яке опять чышкем потэ, яке буям уг на поты, но ярам. А, Лели, тани шуид, калык уг лыдӟиськы, ӧжыт лыдӟиське, нош ачид тон лыдӟиськиськод-а трос? Мон лыдӟиськисько, соин ик монэ пыкыло дорын. Уд ужаськы шуса, лыдӟиськыса кыллиськод шуса. А мон малпасько, вот ваньмы лыдӟиськыны кутским ке, кин ужалоз? А мон сыӵе наивной адями кожасько, интеллектуальной удысэз быръем муртлы лыдӟиськыны кулэ, а зэмзэ вераса, просто пинал вордоно, сиён пӧрано, и соку ваньмызлы кельшод. Но тани та аре кӧня ке муртлэсь кылылӥ мон, Дарали Лели пе кошкиз, кытчы ке но ватӥськиз, ворсаськиз шуыса, быдэс арлы, о. Гожъяськыса, лыдӟиськыса. Тросэз малпазы дыр пинал вордыны. Ой, уг тодӥськы. Ну, а мар вот, мар кулэ вал тӥледлы? Ну, тӥледлы, вообще ваньзылы шуисько. Ми просто ыштӥм. Мон дугдӥ лэсьтэмысь дискотекаос. А мон сяна, видимо, нокин но уг лэсьты соосты. А, видимо, «Эктоникаын» гинэ калыклы тырмыт ӧвӧл, а мынам тани уг поты, мынам гожъяськеме потэ али. Соин ик жаль, да. Дӥськутъёслэсь палэнскид? Дӥськут. А потому что дизайнеръёс али тырмыт, вурисько, тани районъёсын кылдо ини кыӵе ке но зол выль нимъёс. Фестивальёс вань, «Палэзян» вань, мукет фестивальёс вань. Учкы, мынэсьтым дэремме ортче Пургалан соин ик. Мон отын, кытын мон уг тырмиськы. Вот мыным али потэ, мон уг тырмиськы башкир удмуртъёс пӧлын дӥськут вурон ласянь, потому что соослэн ӧвӧл валанзы, кыӵе луыны кулэ туала башкир дэрем. Вот и всё, мон али озьы. Башкир удмурт дэрем. Башкир удмурт дэрем озьы. А кыӵе со луыны кулэ? Со кулэ луыны туала. Басма ласянь но, дӥсяны муг ласянь но. Вашкалазэ мае ке но кутыса, туала куронъёсъя вурон. Ну, тӥ сое ӟеч адӟоды, куке учкоды туспуктэмъёсты, кыӵе ке ёрос конкурсысь, шуом, «Чеберина». Ӵошатыса асьме туала Удмуртиысь дизайнеръёслэн уженызы, но отысь, палэнысь, да, бадӟым пӧртэмлык. То есть соослэн уг тырмы на кужымзы, мылкыдзы, мылкыдзы вань, соос туж умой адямиос. Валанзы кӧня ке ӧвӧл. Выльдӥськыны. Выльдӥськыны. И соос возьмало, ку отчы лыктоз Дарали. Соос котьку возьмало. Соос сыӵе отын мусоесь, яратоноесь. И соос доры потэ ветлэм. Туж бадӟым тау туннэ та пумиськон, тунсыко вераськон понна. Ну, ӟечкыланы кулэ дыр, о ведь, нырысь ик со бордысен кутскыны вал дыр. Ӟечкыланы Вормонэн, тани та романэд понна дунъет басьтэмын, ми лыдӟем ни шуыса валам. Люкетсэ. Кибардинэн чидатэк возьмаськомы, ку сое киямы кутыны быгатом. «Кенеш» журналэз басьтэ, адӟиды. Вот. Ярам. Мон тау. Мынам книгаен но адӟеме потэ, ну, собере мед йылаз-пумаз вуоз. А кин суредалоз со отын? Иллюстрациос луоз дыр? Ачиз дыр. О, ну, луоз, одно ик мон таиз ласянь котьку саклык висъясько. Кутсконэз вань. Удмурт суредаськись, конечно, луоз. Ага. Кутсконэз вань, азьланьтӥськонэз но мед луоз. Ну, табере драматургиын мар ке но выльзэ возьмаськом Дарали Лелилэсь. Самой секытэз. Я, тау ӟечкыламды понна, ӧтемды понна. Ӟеч. Та музъем улон, туж мугрон улон, ӝыныез улон, сюлмаськон, искаын котюл, сюйкаын котюл, шуд ваёз ӟырдыт яратон. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн-дуно, шудбур кык-пумо, огкубыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, палтумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шудбур юн-дуно, шудбур кык-пумо, огкубыз солэн сюлэмыд, мукетыз солэн, палтумыз солэн, пӧсь палыз солэн гажанад. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Шуд, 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 кутскид ке возьыны шуд, ӟечлыкен гинэ, чиданэн гинэ, ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Ой, ческыт луэ шедьтэм шуд. Таӵе вал туннэ пумиськонмы, вуылӥзы ми доры кыдёкысь но матысь куноосмы. Тӥляд но вань ке маин ушъяськыны, мар ӟечсэ возьматэмды потэ, вазиське милемлы, ми одно пумиськом тӥледын. Нош туннэ понна ӟеч луэ, чебер малпанъёстылы чебер сюресъёс мед усьтӥськозы. Мон, Светлана Белых, озьы ик ваньзэ ӟечсэ тӥледлы сӥзисько но дӥсьтыса оскытӥсько: вуоно ӧз но пумиськонмы узыр луоз тунсыко куноосын, нодлыко возьматонъёсын. Нош мон, Светлана Пикулева, шумпотыса ӧтисько тӥледыз адӟем карымон юалляськонмылы, йылпумъянъёс лэсьтон сӥё-дано ужрадэ. Асьмемын ӵош калыкез, вормисьёсты ӟечкылалозы но шулдыртозы «Йыр печкаос» но «Дыдыкайёс» ансамбль, Светлана Ермакова, Геннадий Бекманов но мукетъёсыз. Пумиськомы, ӟеч луэ.